Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ayubagia pisan, titiang Santi Maharani prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane. Rahina puniki Sukra Umanis Wuku Menail, tanggal 24 Agustus warsa 2018. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Krama Desa Pakraman Saraseda Tampaksiring Gianyar ngamargiang upacara balik sumpah ring Kahyangan Jagat Pura Sakenan. Karya balik sumpah mamargi antuk dreda bakti saha kamiletin antuk panyatusan krama desa irika. Karya balik sumpah kadulurin antuk mendak pralingga Ida Betara Siwa ring Pura Penataran Sarasidi, salanturipun kalinggihang ring Kahyangan Jagat Pura Sakenan. Bendesa Desa Pakraman Saraseda Nyoman Weda maosang, upacara balik sumpah pinaka dudonan pamargin karya mamungkah, mapedagingan, padudusan agung lan ngenteg linggih ring Kahyangan Jagat Pura Sakenan. Dudonan karya sampun kakawitin saking tanggal 27 Juli sane sampun lintang, majalaran antuk pangresikan, nancep taring, nyangling, guru dadi, miwah tapini ring tanggal 11 Agustus sane sampun lintang. Upacara balik sumpah kapuput antuk Ida Pedanda Putra Tegeh Manuaba saking Griya Tegeh, Tegal Suci, Tampaksiring, majalaran antuk ngaturang caru panca sanak agung ring jeroan miwah madya Mandala Pura. Nyoman Weda ngwewehin karya puniki kamargiang sasampune Mandala Pura kajimbarang saha puput kawangun, inggihan ring Lingga Yoni, Batu Metebek, Saka Ulu, Pangaruman, Bale Gong, wiadin Apit Lawang. Sadurungnyane akeh wangunan pura sane sampun kaon kawentenane sangkaning yusa ipun sampun lingsir. Napi malih palemahan ring Kahyangan Jagat Pura Sakenan cupit. Antuk punika krama Desa Pakraman Saraseda nglaksanayang paruman. Pamutusipun kalaksanayang pawangunan saha palemahan pura kajimbarang saking tigang ara dados sawatara 20 ara. Pawangunan Kahyangan Jagat Pura Sakenan sampun kakawitin saking warsa 2014, saha sida puput ring warsa 2017, antuk nelasang prabea 2,5 miliar rupiah. Majeng ring pamargin upacara nelasang prabea 500 yuta rupiah. Prabea punika wantah mawit saking wantuan pemerintah, DPRD, donatur, urunan krama, saha antuk nglaksanayang penggalian dana. Nyoman Weda ngaptiang majalaran antuk upacara balik sumpah, krama wiadin Desa Saraseda sida manggih karahayuan wiadin karahajengan. Gumanti wantah pacang ngamargiang karya pamungkah padudusan agung lan ngenteg linggih ring gumanti galah kadi mangkin, nglantur puniki pamargine ring sajeroning edan sampun kacemawisan ring sajeroning uleman taler punika untengnyane mangda prasida ring sajeroning pamargi puja wali balik sumpah kadi mangkin mamargi antar punika sangkan pasuecan sesuunan sami sane malinggih ring ajeng tur maning ring sajeroning parikrama puniki sampun sayaga ring sajeroning pacang ngamargiang yajna puniki. Tokoh masyarakat Desa Saraseda, Wayan Budiana ngaptiang, pamargin karya puniki prasida nincapang kremaketan pasemetonan krama, sapisanan sida nincapang sarada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dan dengan dilaksanakan upacara ini, diharapkan nanti di samping meningkatkan secara kualitas kehidupan kita, terutama di tingkat spiritual, tentunya dari Tri Hita Karana kita meningkatkan hubungan baik dengan beliau, Sang Maha Pencipta. Jadi, harapan kita, kehidupan kita yang lebih baik tentunya akan memberikan kualitas hidup yang lebih baik, baik itu tingkat spiritual dan material. Dudonan karya mamungkah mapedagingan padudusan agung lan ngenteg linggih, kalanturang antuk upacara melasti ring tanggal 27 Agustus, antuk pucak puja wali kamargiang ring tanggal 29 Agustus, saha ngluur ring tanggal 1 September sane jagi rauh. Karya balik sumpah mamargi antar labda karya, saha karamianin antuk sesolahan wali, topeng miwah baris. Karya balik sumpah taler karauhin antuk Camat Tampaksiring, panglingsir puri, bendesa, tokoh masyarakat, wiadin panyatusan krama Desa Saraseda. Supariyana.